Ko te ata. Ko te moana e maua ai te manuia ke ola ai ia kāiga. Ko te hokotaga ia o ki tātou, kāfai e tatau te kupega pe lalaho te uka, he faiva fakamua tēnā e o ki tātou ke maua ai he mahua auā te tinifu ma kāiga e amanaki ke tāinati ma lava te fakahewa. Tauhaga kua teka na liakina ai ki tātou i peau malolohi o te moana. Ona ko te fāmai tēnei ko te COVID, kua fakatekia ma afaina ai a tātou nofonofoga. Ma kua hē mālohi ai te tātou hokotaga, e hē vēnei a tātou nofonofoga. He taeao fou tēnei kua namunamu mai i ata o te vaveao, e i mua te fakanauga. E vēko a lātou kupu tuku, fakaifo tauaganuku. Fai tau tui puipuia mai te COVID-19. Kua ake mai te faiva, ka kai o te tamama.